Hai guys, assalamualaikum. Kita mau bikin ramuan obat batuk untuk anak-anak. Di sini ada per, ada jahe, dan juga kayu manis. Nanti kita rebus atau kita kukus. Kalau ini untuk direbus ya, karena untuk 3 orang, ayah sama kedua anak. Nanti dikasih gula batu. Kalau nggak punya gula batu dikasih madu secukupnya kalau sudah nanti ya guys. Oke, jadinya seperti ini. Nah, lalu nanti kita rebus. Oke guys, kita masukkan ke dalam air mendidih. Kita tutup dan kita tunggu selama 20-40 menit dengan api kecil. Dan ini hasilnya ya guys. Kita tambahkan madu asli ya guys, 1 sendok. Hop. Kita udah silakan diminum air. Siap. Ayo nambah merah ke sini. Nah, cukup. Bisa titik. Udah cukup. Cepat. Ya, turun air.